Sampun berjaya, sampun nyicang, sampun ngerehang, sampun. Oh, maka kanang bayu sabda. Mun mencekang bayu, sadu ida kanang kéngkén, kanang. Né madan. Oh, muter kanan di kanang dasa aksara. Wéh, muter dasa aksara né. Oh, ngringkes kanan di kanang dasa aksara. Dadi bener dasa aksara kan ngringkesang. Matema di kanang pangiwa kelawaning panengen. Oh, pangiwa. Oh, panengen, panengen, itu lah dibalas. Gedé basur puya kita. Dénser. Sekarang nah, singkat, nah, singkat, tapi jelas, jelas, penuh, pedas. Dong orang, gedé basur. Dénser. Kan dong tuh. Oh, banyak singkat, kan? Singkat. Antiang nista dapur puya kita pada bangsa. Nah. Déwa, Gusti Déwa. Nista Dharma. Oké, itu kan dia Gusti. Boleh kopi dua, Déwa. Oké, oké. Luwih kadewan kanang sono puya kita. Apa kira cai? Kunci apian. Berani, berani, aduh, kaget banget. Waduh, gimana kan hafal nih. Ci kalimat. Ya. Ci kalimat. Iya, Bupati Badung, ini presto, ini dia. Oh, gitu. Nyén Bupati Badung itu. Ini presto. Loh, kok nyén tuh? Ya. Kenapa? Benih, botim nih. Oh, gitu. Lewat botim nih sukses. Sing tim kumplong ini. Tim kusta nih, Kak. Gedé basur puya kita. Basur, Déwa. Buyuti kita wawan-wawan sekarang jaga. Ngomong saja, Déwa, ini, ngomong ini. Panglaraken sedaging pangiwa. Nah, kalah, kalah, kalah. Panglaraken sedaging pangiwa. Terus gitu, berarti ini, Pak. Ingulun wus maweruh ri kasidianta. Ah, betawang, kita itu betawang, beri yang gimana? Kita nglaraken kanang pangliakan bulan. Wah, coba. Kita juga nglaraken kanang pangliakan alas, ijo maya. Itu. Kita juga nglaraken pangliakan siwa kelakah. Nah, pangliakan siwa kelakah, ya. Siwa kelakah. Wanggiang sabda teja yang metu saking sailanta. Wéh, wéh, uli paukuran metu saking sailanta. Ada pitu niki. Nih. Mentek uli ukuran iya uli masuk. Ukurané mau metu angker ini hari. Ya, cai kan wong sek mentek. Nih. Iya. Gigi ini kan sih. Bener cakep banget, Mas. Bener kuat. Nanging, nanging. Hé. Sira Ki Bendésa tan wedi atane. Ora tan wedi, Ki Bendésa. Oh, kematian mangkana. Nggih, apa kemarin itu? Wapan sira Ki Bendésa, oh, paweh pura lawan sira Sang Hyang Buddha. Ah, wapan bukan Sang Hyang Buddha. Buddha, ngarane Budi, Budi, ngarane Buddha. Awang bukan ning Buddha Budi. Kawruhane utama, sida amrajaya kekanan di kanan ajuke. Nah, yang nani utama, utama. Ane ngaran tugas sing bawa mati. Maka yang lain begitu. Rasa kenal di bangsa ini. Nenek malu nak pulas siapa kayaknya ya. Nah, Neng. Nah, ini sakitnya sengkalo, ini belum sih, itu. Oh, lu mau benar, Wan? Lah, kalau siap, cuma foto. Ini ada kamera. Loh, ya, bisa. Betul saja. Betul nih. Ini kak, pedagang betul itu. Dia ki ngomong, nah. Baru kamu. Dia ki ngomong, ya ki beton, be tawang ki beton. Si, masa beton lu? Beton not. Pedagang beton itu. Pedagang kan. Ngomong, dia itu ngene, nah. Kena gua di bani-bani, di bani bulan itu. Ada cara orang Indonesia. Ngomong. Gedé. Terus kelas satu kan, Ci. Jangan pula pengantar. Nyalon, nyalon. Takut, kebenaran takut. Hah? Nyén orang, boleh masuk. Gedé Bangsur. Hah? Gedé Bangsur. Gedé Bangsur. Ah, mungkin ini nih. Mungkin lihat nih. Woi, mungkin kebiasaan nih. Gedé Bangsur bisa di beton ngaplok batis. Lu ngecek betonnya betul. Mana ada beton tidur? Ya, jelema cicing, boy. Buru didang. Yéning ring sekala ni didang buru, ring sekala ni didang buru. Oh, mungkin kebiasaan. Dan ini sempidi. Oh. Ke Bangli ada nak? Lu cerita kok. Ujang mesti ngalih ke Bangli tuh. Aduh, Resi Agung. Terus gitu. Enggak, enggak bersih. Biar ini saya berangkat gaé, bener ke di video. Yang mulu, yang lu bener tuh, ini cek. Cek jarak, cek mau cek tempat, ya kan? Iya. Halo. Ya. Sisi nawang. Nggih. Swadarman pareka. Aduh. Bakti kapining bos. Udah sih. Apa mau kawin gitu? Apa buin ci bos? Apa dan bos ci mau kamu? Kesatria sejati. Udah kan? Yén nyak ci maju maluna. Nggih. Ripéné menang ci. Menék ajik ci. Di mati ni. Ini kan menang sang sétro. Di Bangli sing ada sétro gitu. Baik. Oh. Sampai di sana kan ke. Mak, mundur keris sepecenangan ni. Modén ada katos. Atiban sing maut-maut keris ini pada wanci lo. Tadi Bambang. Terus, terus. Tumben lo boleh keris. Sup, sup cina gedé, nah. Sup cina gedé, nah. 15 ada. Sup cina gedé. Sup cina gedé. Sup cina gedé. Sup cina gedé, ci. Kumis pakai boleh. Tumben lo mungkin pusaka dimakan merah. Apa bareng? Oleh pusaka menoy. Yén kanti ni ngenén. Oh, jelok. Nah. Tadi rasa gue terus. Gue kegen. Paling sing tetanus. Nggih. Kadén ci kéngkén. Iya, pusaka tak bisa dadi beton nganggo batis. Cicing ibu ada jangan rajin, rajin cicing. Woi. Woi. Gedé Basur kuwi gitu. Ya, Gedé Basur anaké bunga cai. Nah, ci maju kok itu gedé sama ci. Nah, ci maju, ci maju. Hei. Nah, begitu gedé-gedé nah. Don, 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 yang tu sira ki marisa. Don, don. Apa kinawe ki marisa kaya mati? Boleh, boleh, boleh. Iya, tu tansah iki bungaran. Sanjata panugrahan Kusira Sang Hyang Trimurti. Patut, patut, patut. Patut, boleh, boleh, panugrahan Sang Hyang Trimurti. Orang omah yang tu pangurip dia. Urip pada penawang, urip ni. Panugrahan Sira Sang Hyang Bapa Kasebawan Ibu Pertiwi. Nah. Patut, Ibu Pertiwi. Iya, temate. Tansah iyatno-yatno kuwi kita nyamuk iku perang. Tuan Palwari pejah kuwi kita mati. Ini bukan mati. Pagulun Sang Hyang Ibu Pertiwi. Pertiwi. Pagulun Sang Hyang Basunari. Salam dulu. Banyu mio kanan kanan. Malu petaka mereka ya, ayo. Ya, ya, ya. Mati, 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 saya tak usir, ya, mati. Sasaya! Terus, terus. Alon-alon, Indonesia alon-alon. Pencegahan betul itu. Alon-alon tuh, mimi, mimi, langsung. Ayo. Sami pada malinggih. Tetep malinggih sampun tangi, tetep malinggih. Malinggih sampun tangi, tetep malinggih. Tetep malinggih. Yang saya bener, ya. Pinter. Tadi biasa, ini semua biasa, ini. Biasa, ini. Saya di depan, ini. Sané-sané keturunan, sirah-sirah tinta jero mangku. Mangda mawali sadar, mawali kembali.